Après, tu me le fais. Vous avez à faire la lecture, à écouter plutôt la lecture des trois personnes qui sont en haut de l'arbre, qui sont les arrière-grands-parents et le grand-père. Et comme ils étaient hongrois, nous avons Timor, notre ami, a pu écrire en hongrois. Nous attendons notre traductrice anglaise. L'anglaise. L'anglaise. Bien anglaise. On va faire le côté hongrois. Donc là, on commencerait par celui-là, l'arrière-grand-père hongrois. Donc, Timor, il va lire en hongrois. Attends, c'est pas la même que j'ai ici. Là. Ok. Ouais, d'abord, c'est. Que j'ai la bande. Et moi, ouais. J'ai besoin d'un livre. Est-ce que c'est bien celle-là? Ouais, c'est celle-là. En toi, tu as essayé, et moi, je dirais en français. On commence avec laquelle là? On commence avec le hongrois. Ah oui, voilà. Donc, c'est le numéro. 4. Numéro 4, c'est celle-là. Ok. Tant de choses à faire, je ne peux pas jusqu'à chez les mecs. Quand ça a un chat, l'île est chez les gommes. T'as rien chez un sabato. Oh. T'as rien chez un sabato. Encore. T'as rien chez un sabato. T'as rien chez un sabato. En toute liberté. En toute liberté. Ou à toi en anglais. Moi en anglais? To my distant lineage, I bequeath my pride, my determination, my right to exist in complete freedom. Mm. En français, ça donne. À ma lignée lointaine, je lègue ma fierté, ma détermination, mon droit à exister en toute liberté. L'arrière-grand-mère hongroise, juste la page d'avant. Je veux juste annoncer quelque chose. J'ai pas le temps d'aller chercher les chaînes, mais je dois mettre un point rouge sur le numéro 7 parce qu'il est vendu. Celui-là, comme tu viens de le dire. Donc, numéro 3, l'arrière-grand-mère hongroise. Voilà. En fait, c'est la salle de qui a fait la vie de Chagallon. Moi, je veux le présent de Chagallon. Faire la même frayeur jusqu'à ta quintette. Au lieu de même sa vie, quelqu'un. Oh. C'est chiant. C'est une archive qu'on a fait de frère. On recommence, on recommence. Non, je plaisante. On recommence. On recommence. On recommence. Incredible solicitude of infinite love, I bequeath my freedom with head held high and a proud gaze. Incroyable droiture de l'amour infini, je lègue ma liberté, la tête haute, le regard fier aux générations futures. L'arrière-grand-mère hongroise. Maintenant, on va faire le grand-père hongrois, I am all powerful, I proudly bequeath the gift of ubiquity to my beloved lineage. Je suis toute puissante, je lègue fièrement le don d'ubiquité à ma lignée aimée. Merci.